Bangladecór hókumotoré tedilor sáte cúkuriya. Ibá añárar hát lombor baror hóbor. Añára Borma, Arkanor ar Bangladecót así de añára Ruáingga bái boin ókkol, onorálla beci ferecanir hóbor. Zibá saiklon Moha hoiyé duniya insán ókkolor nam diyé de ibá, hoóre taimot zilzilattú 400 kilomitar dure beci tezi sailore añárar ekká uri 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 batas ibá gúri gúri uri aiyér. Ze batas ibá sútki óite tákile aijja 2 bazi lóti 6-r bútore batas ibá sútki óibo buli añára saintis ókkole hoiyé. Gazor moddé dahá zar de Borma Arkan State-or moddé. Añára Borma Arkan State-or moddé batas ibá ekká ekká alamot iyan loiyóre bout kessú nuksan ói zar, dahá zar. Batas ibá sútki óite tákile, Arkan State-or moddé tákile ki hál kotó loibo? Ziyanor moddé Borma Arkanot así de añára Ruáingga bái boin ókkol, añára ma baf ókkol, onorá toratori óre dorjar hañsattú zaiyóre onorá safe place-or moddé zogói. Ze batas goi zinzira, zinzira ziyan hoó, zinzira foti sarottú 8 lóti 12 mitar foijjonto faní loi uri óre, bai óre, accumulate óre, batas faní bútore tákibo buli zinzira hoó de ekkán saintis ókkole hoiyé. Arkanor city-ttú mari óre ekkuare, e zinzirattú Borma Arkanor city guliboi. Rasidong, Butidong, Appengor, zin Bangladecór border atraf loiyóre, bái boin ókkol así de, añára beggúnore uciyari dorjar hañsat así de insán ókkol beggúnore. Toratori onorá cyclone center-or moddé zogói. Kemfor moddé cyclone center ókkol nai, Ruáinggalla buli, ziyanor moddé NGO volunteer ókkole zin ere bac loiyóre banaiyé de, iskul ókkol asé, hére Ruáingga koum ókkolore temporary raikké. Ziyanor moddé Baconsor moddé Ruáingga koum ókkolla buli óre Baconsor moddé ítarare, cyclone center-or moddé, Baconsor cyclone center ókkol asé, ere cyclone center-or moddé raikké. Añárar koum ókkol, onorá beggúnore añára yar age óite hé turikale onorá táko, onorá hámica ira internet service no tákibo, current no tákibo, onorá radio ókkol hámica onorá foti dake rakíba, radio añárattú zorurot lagi fare. Radio hóbor loi óre añára time batas hoddúr ór, hoddúr no ór, añára in radiottú fúni faijjum de. Zeén añára radio ókkolore hámica átor moddé rakíyum. Mobailor battery charge ókkol no tákile, tákile zeéngori fari héngori óre añára battery charge ókkol góror moddé mojut gorí rakíyum. Batas ói tákar fore andár óit fare. Karon tar ókkol batasor zoriya karon ókkol electric ókkol aiyé de, electric gas gusra báñgi óre electric tar ókkol siri zai fare. Zeénor moddé electric no tákibo. Zeén light wagera ókkol tákile, tákile egúlo charge diyóre rakíyum. Mobailor charge deba buli óre power bank fari zeddúr fari eddúr añára mehénot gorí rakíyum. Añára media team, añára onorár fúañti así. Zeddúr foijjonto añára batas ibá sútki no, eddúr foijjonto añára onorár fúañti óre time by time update diya tákiyum. Añárar fúañti táko, añárar Rohingya Daily News, Saiful Arkani. Ehón Bangladecór time 12 bazi de 40 minit óiye de. Batas aijjó foijjonto sútki no. Batas sútki no óar babojud Borma Arkan State-or city-r moddé Rasidong, Butidong, Appengor moddé bout gas gusra bout gór báñgi zagói de asé. Ar Bangladecór moddé ehón, Bangladecór moddé ehón ze gór ókkol, ar batas sútki no óar zoriya batas sútki ba háwa aiyér, ibár zoriya bout batas ókkol lager. Ziyanor moddé gas gusra beci lorer, maincór gór ókkol terfal ókkol lorer. Ziyanor moddé aijjó 2 bazi óre batas sútki zaibo buli óre saintis ókkole hoiyé. Ziyanor moddé añára 5 minit age hóbor faiyí de, saintis ókkole ehón time ore zinzirattú 300 kilomitar dure, zinzirattú 300 kilomitar dure batas ibá durer. 1 góntaye, 1 góntaye 210 kilomitar foijjonto batas ibá durer buli óre, batas atrafor moddé saintis ókkole hoiyé. Ziyanore kemot asé de Ruáingga bái boin ókkol, añára ere ze zeddúr fari toratori, añára góror moddé goli goi, uçí añára yar age óite, hé turikale mehénot gorí.